Evo vam, duhovci, jedni u balonu. Pogođeni smo! Balon se vaspada! Mi padamo! Nikad nisam htio biti astronaut. Meni je i drveće bilo dovoljno. A eto ti ga sad, misteriozo, a ja ću biti vjeverić i odvezak. Od mojih bogi ćete dobiti samo čačkalice! Uj, došli ste mi kao naručeni za moj pokus. Iskušat ćete grozomora napitak. Evo ga, bjarg. Neka me netko odveže. I zaveše taka, a nisam baš ništa učinio. To kaže u zoološkom vrtu. Malo plastičicem, pa i polijestera, kantu vode od suđa, karija i čilija i svega što peče. Promiješati, zakuhati, iskuhati i prokuhati. Ubrzo će vam stići večerica živine, moje male lijepe, da. Zatežeš me. Pa ne znam odvezivati čvolove, a osim toga imam sape. Samo požuri. Vrijeme je za pokus. I prvi vjeverče. Da, prvo u saunu, a onda skok. A da me nježno spustite. Sve u svoje vrijeme. Ugnu sobu. Pomoć! Pomoć! A ne želim biti svedjelo. Pusti me! Pomoć! Pomoć! Aj, aj. Uj, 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 uj. Bježimo! Van odavde! Zaustavite ih, limeni! Tužni, zaustavite te živine, pobjeći će nam. I kažem vam da nije bilo hlabloga bove i stiha, od mene bi sigurno nastao vjeverici gulaš. Ti sigurno imao si sreće. Mogao si se recimo spustiti ravno u lonac kipućeg napitka. U pravu si, Medeni. Mislim da ću se okaniti letenje. Da, tako i ja se slažem. Kao što piše u Sveznadaru, životinje neka čvrsto stoje na zemlji. Ko čvrsto stoji, ničeg se ne boji. Da, ako želite čuti mene, kažem vam, balonom nad gluponijom je blentasto. Eto, ovog puta su gluponci umalo nastradali zbog svog balona. Ali taj mali poraz neće spriječiti niti uplašiti. Vratit će se oni s novim planom za spašavanje šume. I zato gledajte iduću uzbudljivu epizodu Glupona.